February ni somni paruk sang ni somni pakhat zirtop ni khan kebran khua uime pak bula kang mai chuaka Zaithiam Sumeon-a puzamoya kumsom riat pasari mi chu akang hlum puzamoi hi kang thel tura kal nia hriatania ama hi thoha nei ani bok wangin hei hian harsatna asiam sak nia rinani kang mai chuana bula hian huan ania akal thin ispaileng le kepran khoinkar kepran uime pak bul kong chaklam chu akanga hemi kang thel tur hian uime member tlom ngai te an thok chuaka kangan thel zo nuwa upazamoya ruang lo omreng chu an mutamai ni in an soi ataksa zongzong akang chuak vek nia soi ani bok upazamoi hi thang hnuna khiang te le thang veli te fapani in mars ni khat sanga chakwa somthum panga khan laila khwa lo pianga mars ni som paruk sanga chakwa somnga pani khan pastor sel khumakuta laila kaushan biakina baptisma achanga upazamoi hi anau panlai chuan naupang zaksum tak ani thina miti jok jok lo in ngai tlom le thu hnuai rol tak ani kumsang ka joko sumli pasari khan laila khua lower primary apasa kaushana aphak to ka in mangin k3p leader tenia Sunday school zirtir tua tangin beginner le junior department a secretary ani thin bok senior department atangin puitling Sunday school zirtir tu anita zelani May nikhat sangka chakwa sumnga paruk khan kebran khua pukhovel thangale pitlang chu thainte fanu traubel thanginen pastor sel khuma khuta biakin hongin anin neya pathian mal somna dongin fanaumal tluanan soiduna nupa in ngaile lungrual tak pathian tana in pezau tak annia kaushana an tangkai emani laila ka an umlain sangka chakwa sumruk pakhat khan tual upa a thlan alo ni to bok ramboi madeu sang chakwa sumruk pali khan keprana an pema fa po somlai an neyani lo neya ejong mi ni in mitai male nalak na takani bupo silai zonte an thosuk ve hial thin fanau lama po an tlongin afate point sarkar na te an thok hlomani khotlang rongbol na po in mangin ueme committee member te alo ni to a ni som pakwa January sanjko sumriat paruk khan kauran upa a thlan ani a hemikum vek hian vaitin khua marphei presbytery in khompuya October ni som pani sanjko sumriat paruk khan khati laya presbytery moderator upa sailutan kepran kauran upa atan anem ngeta arwal hian upa ralton velale upa si lalmukate nem nge annibok innei tir theina koltu inneina koltu a tum ni atang to a nu patuak thanem fe ai nei tirani Bible Society of India rongpolna patron member ni in a Bible thudu berchu johana bungthum chang som paruk pathian in khowela mangai ema ti khani in a hladu zol te chu khovel ru chukila tile ngai te an ria famoi chumi zan re taka chuan thasik vurdai film nuaya ti ten ni harsan na sangsangin atlak buak thina anau pan laina pan na sahle a apan hlum don tho a mase pathian zara alodam chuak le a May ni som ni pariat sangka jakwa som kwa paruk a anupui du tak pi trau beli chuan kum som rukmi ni in saitika na zual sel wangin lalpa nena achol santo a pi trau beli vuina in khoma hian pastor baka el bethel speaker upa ke lalming lian khan thu cha nung le ropui tak asoi nge kumsang ni pakhat khan anna thona chingchip in akojong puya tan sak ngai khopin ase saka chuti chungpoin hlim takin hun amang thei zela pathiana rin nge tak vong tlatin in khom le in khom puite angai poimo hle thin le khachiar apein aphak tokin azirngun le thina Bible thutharte angai to pein Bible bung le changte a shem ema kaushana Bible thu har shilfia tura som ani fo Bible dictionary kal thei ti ve mai oma moi ani kaushana mo phuna chanvo sang alo chel to a January ni sompali sang ni sompali khan azona pahla lova kum somnga pasari sang chko somnga pasari tanga sang ni sompathum chunga Sunday school zirtir tua atana wangin
Mizo Sunday School Union chuan rong bol na Jubilee Certificate le Holy Bible an hlan bok. Athi ni thleng hian kumsomruk panga zet at hokta ani. Ispaileng Pastor BL Chairman Sanghi Sompania ani to a BL Standing Committee Sinot in khom pui palai Kaushan Chairman alo ni to a Kaushana ni na sang BL le in khom puya te alo chel to thina Kaushan a mangai ema Kaushan sut pui le banrin om tak na thoklova om thiam lo mitak zetani ni somni panga February Sanghi somni pakhat ninga ni tlai lamdar thum khan lungai na le shomna tur ngai to lo turin lalpan arama ashwaita kebran Kaushan le khotlang tan chuan chan na satakani